Merhabalar değerli konuklar. Şimdi Dubai'de düzenlenecek olan COP28 Global İklim Zirvesi'ne 9 gün kala düzenlenen bu önemli yeşil enerji zirvesine katkı sağlayan herkese şükranlarımı sunuyorum. Bu önemli konuda beni konuşmacı olarak davet eden EDİDER Başkanı Elif Hanım, eski takım arkadaşımdır bu arada ve bu zirvede katkısı bulunan, aynı zamanda organizasyonu düzenleyen herkese şükranlarımı sunuyorum. Şimdi konuşmalarımı başlarken 30 senedir, 18 senedir aslında 30 seneye yakın oldu. Bu enerji piyasasında bulunduğunda ülkemizin, Türkiye'nin enerji piyasasının dönüm noktalarında yer almış olmanın onurunu duyuyorum. Bu çalışmaları özetleyecek olursam herkesin bildiği gibi 2004 senesinde Türkiye elektrik piyasasının tasarımı, dengeleme uzlaştırma yönetmeliğinin yazılması, 2010 yılında kurucu yönetim kurulu üyesi olarak başladığım Enerji Ticaret Derneği'nin kurulmasının çalışmasında yer almam, 2015 yılında EPH'in kurulması ve saire devam eden bir sürü katkı ve onur verici çalışmalarda bulunmuş olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum. Şimdi değerli konuklar, bugün sizlere biraz iklim değişikliğiyle ilişkin önce çok iyi bir haberim yok maalesef. Ama bunun da çözüm olduğunu biliyoruz. Burada büyük fırsatlar olduğunu biliyoruz. Bununla ilişkin bir dünya görüşü, dünyadaki perspektifi aktarmak istiyorum. Öncelikle bizim bulunduğumuz durum emisyon olarak şu anda hala %1.5 olarak yıllık artışımız devam ediyor. Olması gereken %7 oranında yıllık olarak düşürmemiz gerekiyor. Başka türlü 1.5 derecelik Paris Anlaşması gereğini yapmaktan çok uzakta kalıyoruz. Bunun arkasındaki ana nedenlerine bakacak olursak, öncelikli olarak 4 boyuta bakalım. Ülkeler ne yapıyor? Şirketler ne yapıyor? Teknolojide ne durumdayız ve bunun finansmanı hangi noktada? Birinci olarak ülkelerin şu anda ulusal taahhütte bulundukları oran bizim azaltmamız gereken karbon salınımın ancak 1/3. Bu önemli bir olay çünkü biz bunu arttırmamız lazım. Ulusal taahhütleri daha da arttırmamız gerekiyor. Ülkeler yeterince taahhütte bulunamıyor ve bulunduk taahhütleri yerine getiremiyor maalesef. İkinci konu şirketlere bakalım. Dünyanın en büyük 1000 şirkete baktığımız zaman ancak %20'si şu anda bilime dayalı karbon azaltma bir hedeflerde. Diğer tarafta teknolojik olarak iyi haberimiz var ve kötü haberimiz var. İyi haberimiz şu, yaklaşık olarak %55 günümüzdeki teknolojiler ekonomik. Bu demek ki hemen uygulayabileceğiz, hemen bunu büyütebiliriz. Geri kalan %45'i bizim için bir inovasyona ihtiyacımız var, yeniliğe ihtiyacımız var. Yaklaşık olarak 4 trilyon dolarlık iklim yatırımına ihtiyacımız var. Bunun ancak %50'sini şu anda karşılayabiliyoruz. Yani yatırımı daha da arttırmamız gerekiyor. Şimdi bu resim bizi az önce gördüğünüz her sene %1.5 oranında artan emisyona götürüyor. Bir sonraki biraz daha karışık görünebilir. Ben sizlere teker teker götüreceğim. Çünkü teknoloji önemli bugünkü konu. %55'i ekonomik dedik. Şimdi yeşil gördükleriniz ekonomik. Özellikle bizim enerji sektör dediğimiz elektrik ve ısıtma sektöründe hidroelektrik, aynı zamanda güneş ve rüzgar ekonomik tabii ki. Ulaşıma baktığınız zaman elektrikli araçlar, özellikle hafif elektrikli araçlar, hafif ticari araçlar dediğimiz araçlar da ekonomik. Sanayiye bakarsak tabii ki de enerji verimlilik ekonomik. Böyle görüyorsunuz. Bunların topladığınız zaman %55'e geliyor. Şimdi bir sonraki adımda yapılması gereken alanlara diye bakarsak, özellikle ben dikkatinizi 3 noktaya çekmek istiyorum. Size göre sağ tarafta %5 diye gördüğünüz davranış değişimi.
Şimdi davranışsal değişim çok önemli bir konu. Biz bunu pandemi döneminde de gördük. Biz bazı şeyleri farklı şekilde yapabileceğimizi görüyoruz. Gereksiz ulaşımdan kaçınabiliriz. Enerjiyi daha verimli kullanabiliriz. Daha az çöp yaratabiliriz. Daha çevreye duyarlı olabiliriz. Bu davranışsal olay çok önemli. Bu %5 olarak görülmekle birlikte benim yaptığım başka bir çalışmaya göre bu %10-15'lere varan bir etki yaratabilir. Bu bizim için en ucuz, yatırım yapmadan elde edebileceğimiz bir kazanımdır. İkinci konu, biz %10 diye gördüğümüz, o alttan baktığın zaman minor cost disadvantage diye görünüyor. Çok azıcık bir çalışma, araştırma, geliştirme ile ekonomiyi düzeltebileceğimiz bir çözümler var. Burada özellikle biyoenerji, biyokütle, çöp yakma gibi teknolojiler. Buraları biraz daha Ar-Ge yapılırsa biz ekonomi hale getirebiliriz. Geri kalan alanlar, karbon yakalama, hidrojen vesaire biraz daha fazla dikkat edilmesi gereken, aynı zamanda inovasyona ihtiyaç olan alanlar. En sağdaki üst köşede DAC var. Bu Direct Air Capture dediğimiz doğrudan havadan karbon yakalama teknolojisi. Bu en son olabilecek teknoloji olmakla birlikte çeşitli çalışmalar var. BCG olarak bizim yaptığımız çalışmalarda bunun maliyetini $1000'dan $100'a kadar indirebilecek yol var. Şimdi mevcut olanı biz arttırmamız lazım. Geri kalanları da daha çok inovasyon yaparak biraz daha ekonomik hale getiriyor olmamız lazım. Şimdi biraz daha detaya bakalım nelerden bahsediyoruz ve ne noktadayız. Sektörel olarak bir taraftan yeşil çelik, karbon kalama, özellikle sürdürülebilir havacılık yakıtları, az önce bahsettiğim direkt havadan karbon yakalama teknolojisi, hidrojen, son olarak da baktığınızda sanayi ısısını yenilenebilir enerjiden üretme. Şimdi mevcut noktada gördüğünüz gibi noktaları görüyoruz. Biz daha çok küçük bu alanlarda yaptıklarımız ve uyguladıklarımız. Olması gereken büyük daireleri görüyorsunuz. O küçük noktalar 800 katı, 900 katı, 1000 katı kadar büyümesi lazım ki bu noktaları yakalayabilelim. Özellikle burada baktığımız şey planlanan senaryo 2030 yılına baktığın zaman bir de Uluslararası Enerji Ajansı'nın bir net sıfır senaryoları var. Bunlara baktığımız zaman olması gereken alanlarda bir yeşili planlanan, diğer ise büyük daire olarak mavi ile görünen alan. Yani sonuçta bunları mevcut bulunduğu noktadan çok hızlı bir şekilde scale up etmemiz lazım. Değerli konuklar, çözülmesi gereken problemlerimiz var. Bunların detayına bakacak olursak, az önce bahsettiğimiz konuların ekonomik olmamasını biraz daha baktığımızda bizim Green Cost Premium, Bill Gates bir kitabında yazmıştı. Özellikle yeşil maliyetin bir primi var. Neye göre? Mevcut bulunduğumuz fosil yakıtlı alternatiflere göre. Tabii ki gördüğünüz gibi offshore rüzgar avantajlı şu anda. Bunu da daha önce konuşmuştuk. Ama dikkatinizi çekmek gereken konular bu yeşil amonya dediğimiz konu. Çok yüksek bir %250'ye varan bir prim söz konusu. Bu green amonya özellikle denizcilikte kullanılan yakıtlardan birisi olacak. Yeşil olarak baktığınız zaman hala ekonomik değil. Geri kalan alanlara baktığımız zaman zaten havacılıkta kullanılan sürdürülebilir havacılık yakıtları ve aynı zamanda da e-metanol dediğimiz metanol yakıtları falan filan. Şimdi buna bakarsak biz bir hala yeşil maliyet prim dediğimiz maliyet dezavantajında yol almamız gereken teknolojiler var. Ama görüyoruz ki biz bunları ekonomik olarak büyüttüğümüz zaman, ölçeği büyüttüğümüz zaman çok hızlı bir şekilde ekonomi avantajı elde edebiliyoruz. Solar zaten bellidir zaten. Gördüğünüz gibi solar burada kömür ile, doğalgaz ile karşılaştırdığınız zaman günümüz itibariyle şu anda avantajlı konumda.
Elektrikli araçları bahsetmiştik. Küçük araçlar bizim hususi araçlarda sorun yok şu anda ekonomik. Ama bu kamyonlarda ve ağır taşıtlarda bunu ekonomik olması uzun sürecek görünüyor. Hidrojen bir teknolojidir, batarya bir teknolojidir. Özellikle uzun yollarda hidrojen daha avantajlı. Çünkü bataryanın enerji yoğunluğu düşük. O anlamda baktığın zaman 2040-2050'ye varan bir yol görüyoruz ikinci grafikte. Üçüncü ise az önce bahsettiğimiz yeşil çelik ve hidrojen olayı var. Hidrojen de sorun ortadan kalkıyor görünüyor. Eğer biz bunu biraz daha büyük ölçekli yapabilirsek, hidrojendeki yeşil hidrojen diğer alternatiflere göre daha ekonomik hale gelebiliyor. O zaman şunu görüyoruz, ölçek önemli. Bu ölçeği hızlıca yaygınlaştırmamız gerekiyor. Burası çok enteresan bir konudur. Biz teknoloji gelişimini tahmin edemiyoruz ya da azımsıyoruz. Hiçbir zaman doğru tahmin ettiğimizi görmedik. Burası Uluslararası Enerji Ajansı'nın tahminlere göre. İlk grafiğe bakalım. Kapasite olarak, kurulu gücü olarak baktığın zaman Güneş'te 2002 yılına tahmin ettiğinizi 2020 yılına gelip tahmin ettiğimizde aynı nokta 2030'da 36 katına varan bir hata yapabiliyoruz. Yani bu maliyette de benzer bir şey görüyoruz. Şurada küçük bir noktaya değinmek istiyorum. 2010 yılında ben Almanya'nın en önde gelen enerji dev RW'de çalışmaya başladım. 2012 yılında şirketin CEO'su Jürgen Grossman Almanya'daki bir konferansta şöyle bir söz eder. Almanya'da güneş santral kurmak, Alaska'da ananas yetiştirmeye benzer. O adam aslında çok zeki, çok akıllı bir adam. Çok tecrübeli. Ama yanılıyor. Zamanında onun 2012 yılında 7.000 megawatt civarında olan güneş, bugün itibariyle 70.000 megawatt'a ulaştı. Yani sonuç itibariyle burada bizim ne kadar akıllı olalım, ne kadar bilgili olalım, teknolojiyi biz doğru tahmin edemiyoruz. Onun için iyi haber veriyorum size. Şu anda biraz karamsar resim olmakla birlikte çok önemli gelişmeler olabilecek. Fiyatta da benzer bir resim görüyorsunuz. Aynı şekilde rüzgarda, bataryada. Bataryada daha kısa dönemli tahminlerimiz var. Onun için fark biraz daha az görünmekle birlikte bir 10 seneye bakarsak çok farklı bir resim görebileceğiz. Şimdi o zaman biz teknolojiyi tahmin etmekte zorlanıyoruz. Burası önemli bir konu. Eğer biz yeşil primi aşağıya doğru indirmek istiyorsak, yeşilin fosil yakıtlı ya da gri alternatiflere göre daha iyi olmasını istiyorsak iki tane çözüm var. Birisi teşvik etmek, size göre sol tarafta. Diğeri ise karbonu fiyatlama. Şimdi örnekler var. Amerika'daki meşhur enflasyonla mücadele kanunu. Burada çok önemli bir ölçekte yeşil hidrojenin diğer alternatiflere göre kredi, vergi teşvik nedeniyle burada ekonomik olduğunu gösteriyor. Şimdi devletin yapabilecek önemli şeylerden birisi bu. Eğer biz daha iyi bir dünya istiyorsak, daha sürdürülebilir bir dünya istiyorsak, daha yeşil bir dünya istiyorsak, devletler burada buna benzer bir teşvikte bulunması gerekiyor. İkinci konu ise karbonun fiyatlandırması. Burada yeşil olarak güneş enerji var, sağ tarafta yeşil. Grey olarak da doğalgaz. Avrupa'ya baktığın zaman, Avrupa'daki karbon ticaret sistemine göre fiyatladığın zaman doğalgazın avantajı ortadan kalkıyor. Yani sonuç itibariyle biz burada teşvik ya da karbon fiyatlamasını doğru yaptığımız zaman aslında teknolojileri ekonomik hale getirebiliyoruz. Aynı zamanda da inovasyona yol açabiliriz. İnovasyon derken şu çok önemli bir resim. Şimdi burada birkaç tane örnek var şirket olarak baktığın zaman. Birinci örnek Ørsted. Ørsted biliyorsunuz çok yenilikçi, offshore, rüzgar üstünde odaklanan bir şirket. Tesla zaten herkesin bildiği bir şirket. Diğer tarafta Beyond Meat diye alternatif, hayvana dayanmayan bir et üretim şirketi. Şimdi burada gördüğünüz yeşil ile diğer çizgi, sarı ile olan çizgi ise piyasa değerlerini gösteriyor ki bu
Bu rakip şirketlerin piyasa değeri. Yeşil ise bu şirketlerin piyasa değerleri. Gördüğünüz gibi en yüksek noktalara bakarsak Ørsted ile diğer rüzgar şirketlerinin arasındaki fark 17 katına kadar çıkabiliyor. Tesla'da ise 12 kat. Diğer tarafta Beyond Meat'te de en son baktığınızda 4 kat kadar çıkabilen bir primi görüyoruz. Ne demek istiyoruz? İnovatif şirketler, ilk hareket edenler çok fazla değer görebilir. Ki bunu da piyasa değeri olarak hisse senetlerindeki fiyatlar gösteriyor bize. Şimdi Tesla ile ilişkin birkaç tane şeye bakmamız lazım. Şuna dikkatinizi çekerim. 2016 yılından beri Tesla'nın misyonu araba üretmek değil, ulaşım değil. Diyor ki sürdürülebilir enerjiye dünyanın dönüşümü için hızlandırma yapan şirket. Araba yok Tesla'da. Bu çok önemli çünkü bu misyon üstünde hareket ederek depolama alanlarda çok büyük çalışmalar yaptı. Ford Motor şirketinin kurucusu Henry Ford'un bir sözü var. Eğer ben insanlara sorsaydım daha hızlı at isterdi. Biliyorsunuz o zaman da sadece at vardı. Ama onlar araba istemezdi. Ama ben araba yaptım ve tamamen bir devrim yarattım. Tesla'da aynı şekilde elektrikli araçlarda ve enerji piyasasında sürdürülebilir dünyada bir devrim yarattı. Şimdi evrimi devrimi konusu vardır. Biz evriliyoruz sürekli. Bu bizi bir yere götürmez. Evrilmek kendimizi biraz daha iyi noktaya getiriyoruz. Bu bize yetmez. Biz devrime ihtiyacımız var. Bunun gibi inovasyonlar, bunun gibi disruptor dediğimiz yıkıcı güçlere ihtiyacımız var. Ve bu yıkıcı güçler bizi daha iyi bir noktalara götürebilecek. Son olarak baktığımızda yapılması gereken şu. Yenilenebilirleri 3,5 katına çıkartmamız lazım. 3 katı diye söylüyorlar, 3,5 katı. Şimdi bu yenilenebilir ve elektrifikasyonda en önemli konulardan birisi mineraller. Maden alanda mineraller diyoruz. Bu lityum bataryaları kullanan kobaltlar, lityumlar. Bunların da 7 katına çıkması lazım üretimleri. Elektrikli araçlara 13 katına çıkması lazım. Hidrojen 17'ye çarpılması lazım. Ve elektrifikasyonda toplamda 30 trilyona varan bir yatırım ihtiyacı var. Biz bunu yapabilirsek dünya olarak 1,5 derecelik Paris Anlaşması gereği olan yola girebiliriz. Şimdi bu resme baktığınızda günümüzdeki bugünkü konu olan GreenX'in yapmaya çalıştığı ve güzel olarak bugün ortaya koyduğu çalışma önem kazanıyor. Özellikle son zamanlarda yaptığımız havacılık sektörü, diğer sektörlere baktığınızda dünya tabii ki tarihsel olarak, ekonomik olarak farklı hızlarda gelişti. İklim değişikliği ve aynı zamanda yeşil dönüşümde de farklı hızlarda ilerliyor. O zaman şunu gösteriyor, bazı bölgelerde yeşil enerji fazlası olacak, bazı sektörlerde yeşil enerji fazlası olacak, bazı sektörlerde onlara ihtiyaç olacak ki offset edebilelim. Burada tabii ki biraz greenwashing dediğimiz yeşil yıkamalara dikkat etmek lazım. Ama GreenX'in yapmaya çalıştığı bu iki ihtiyaç olanı buluşturalım, bir platform olsun ki burada çalışabilsin. Herkes yeşil enerjiye ihtiyacı olan oraya ulaşsın. Size sözlerime son verirken size şunu anlatayım. Buraya uçarken karbon ayak izine baktım. 157 kilo imiş. Bunu da offset ettim. Offset ederken de tabii ki çeşitli projeler var. Yani kendi karbon ayak izini nötrledim. Şimdi bu bilinçli olarak yaptığımız şeylerde tabii ki aynı şekilde havacılık sektörü kendini karbon nötr yapamayacak. Siz mecburen uçacaksınız, mecburen ulaşım kullanacaksınız. O zaman bu ayak izinizi nötrlemek için hava yolları size alternatif sunuyor. Diyor ki Hindistan'daki yenilenebilir enerji projesi, Şili'deki ormanlaştırma, bilmem ne falan filan. Bunlara size sunuyor ki siz bunu satın alıyorsunuz ve kendi ayak izinizi nötrlüyorsunuz. Şimdi bu örneği verirken tabii ki biz seçeneklerimiz az. Bu platformda muhtemelen seçenekler çoğalacaktır. Ve aynı zamanda alıcı, satıcı buluştuğu, daha verimli bir ortam oluştuğunda
Bu hem fiyatın istikrarını sağlayacaktır, hem de herkesin karbon nötrleme yolculuğunda büyük katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.